taddart-nneɣ. Ig Ṛebbi teɣzi n leɛmer. Mkul aseggas ad nettemlil, ncallah. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen merra. Ihi, nemlal-d ass-agi-ni tafaska, xas ulac lɣella tamemt, nekkni ad s-nexdem tafaska, imi nekkni d aɣref yesfilliten i lxir. Mačči d aɣref uɛebbuḍ, ma tella tfaska, ma tella tamemt, ad s-nexdem tafaska, ma ulac tamemt ur s-nxeddem ara. Nekkni d aɣref, Leqbayel, cudden ar lqaɛa, cudden akk ar ugama, awen d-tettak lqaɛa d lɣella. Nekkni xas ulac tamemt, ad s-nexdem tafaska, ad nesfillet i lxir. Bravo! Ad d-iniɣ ihi, anṣuf akk yis-wen, lɛeslama, mreḥba, inebgawen-nneɣ akk lḥerma. Akken ma tellawt akk dagi, ɛzizit akk fell-aneɣ, axxam d axxam-nwen. Ad nebdut ihi ahil-nneɣ n wass-agi-ni, bac akken ad nefk awal i yigad i d-yewwḍen akk ɣer-neɣ, ɛzizit akken d-nniɣ merra fell-aneɣ. Gar tacciwin kan, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal d amecṭuḥ kan akka. Aṭas i s-yeqqaren taddart n Uḥriq ur tcudd ara ɣer tzizwa. Nekkni si zik, si zik, lejdud-nneɣ xeddmen tizizwa. Ad d-iniɣ, vu ciṭuḥ n lɣaci i nesɛa, zik zik, mi xas akkenni ssawḍen xeddmen tizizwa. D ayen i si nekkni nuɣal armi d lejdud-nneɣ, nebɣa ad nxeddem tafaska-yagi-ni. U diɣenni tis snat, nekkni nextar tizizwa-yagi-ni, imi tcudd ar ugama, tcudd ar tezdeg, tcudd ar ijeǧǧigen, taddart n Uḥriq tḥemmel tezdeg, tḥemmel ijeǧǧigen, tḥemmel akk ayen lɛali, tḥemmel ccbaḥa. Tis snat, qqaren-d ma tenger tzizwit, tenger tudert. Ihi ma tenger taddart n Uḥriq, ɛuddeɣ tengrawt merra. Ad nebdu ihi s inebgawen-nneɣ n lḥerma, ad fkeɣ awal i lcomité de village, ad d-iniɣ tanemmirt akk i yigad iqedcen akk i tfaska-yagi-ni, aladɣa ilmeẓyen n taddart-a, tiqcicin, arrac, aḥuddu aḥunnu fell-awen, akked tdukli n tlawin n taddart n Uḥriq. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen s tussda. Donc, azul fell-awen. Donc, s yisem-iw, s yisem useqqamu n taddart, s yisem akk imezdaɣ n taddart n At Uḥriq, ad wen-iniɣ ansuf yis-wen. Merḥba yis-wen ar taddart-nneɣ. Donc, nekki, ad d-kemmleɣ kan, ad d-rnuɣ ciṭuḥ deg wayen i d-tenna Siham. Donc, ass-agi, ilaq ad nefk tayet, tayet i kra n wid yerɣan. Kra n wanda i tecɛel tmes, kra n wanda i d-tekker akkagi temceɛl, ur tt-teg Ṛebbi d tamecṭuḥt. La région-agi-nneɣ tezga tura chaque aseggas ilaq ad nexdem un anniversaire ɣef tmerɣi. Donc, nekki d acu ara wen-d-iniɣ? Ilaq ad nettḥadaret. Ilaq ad nettḥadaret. Ilaq ad nget leqrar i lǧiha-agi-nneɣ. Ilaq ad nuɣalet lmendad, ad nbeddet. Ad wen-d-iniɣ pour la deuxième fois, merḥba yis-wen. Awal-iw ar dagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i Dda Bubekar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula d nekk ad cekkreɣ aṭas taseqqamut n taddart, imi tettak-d afud d ameqqran i leqdic yellan di taddart. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kunwi. Taddart-iw tecbeḥ, tezyen, tettfeǧǧiǧ am lefnar. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. D-iniɣ azul fell-ak, Mass Ǧaɛfar, mreḥba yes-k ar taddart-nneɣ, ad d-iniɣ azul akk fell-awen i wid i k-aɣ-d-yettwalin, mreḥba yes-wen ar taddart n Buḥriq, taɣiwant n Buzgan, ar tfaska tis 10 n tzizwit d tamemt. Donc, tafaska-agi i wen-d-nhegga akkagini tesɛa tlata wussan. Donc, tlata wussan-agi ahil-nsen d ameqqran. Ass-agi, am akken tettwalim, aql-aɣ nessaweḍ-d, neɣ nessuli leqdic n tfaska-agi, d ass wis tlata. Donc, am akken ad nehder ciṭuḥ ɣef ussan yezrin, ɣef ussan iɛeddan, akka am ass amezwaru, donc, nexdem l'ouverture, neɣ nefteḥ tafaska-agi-nneɣ s le programme qui est vraiment riche. Donc, le deuxième jour, d iḍelli, ad hedreɣ ciṭuḥ fell-as, ṣṣbeḥ, c'est un marathon, c'est une journée sportive. Et l'après-midi, nexdem des activités culturelles. Parmi les activités-agi, le défilé traditionnel, le défilé moderne, le chant des femmes, et aussi nexdem la danse kabyle. Ass-agi akken tettwalim, nessaweḍ-d ar wass-nneɣ wis tlata. Donc, ṣṣbeḥ-agi nexdem l'hommage i les maçons n taddart-nneɣ, parce que ilaq ad teẓrem lḥaǧa, taddart-nneɣ mačči s tamemt kan i tettwassen, tesɛa aussi les maçons, neɣ tettwassen s la maçonnerie. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt i yal yiwen deg-wen, yal win i d-yusan. Ad wen-d-iniɣ mazal yettkemmil wahil-nneɣ alamma d 8 n deg yiḍ. Aset-d, mreḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Dda Ǧaɛfar. Chaque lḥaǧa tettiliḍ yid-neɣ, chaque édition tettiliḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik d tameqqrant, ṣaḥit aṭas aṭas. Et je voulais remercier akk les citoyens de village, am argaz, am tmeṭṭut, am umɣar, am temɣart. Je voulais remercier aussi l'association féminine, le comité de village et aussi le collectif de jeunes, parce que lukan mačči s yis-sen ur yettili ara leqdic-agi. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i yimezdaɣ n taddart n Buḥriq akken ma llan. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk i wigad i ɣ-iɛawnen bac nsewjed-awen tafaska-agi-nni. Ṣaḥit a Dda Ǧaɛfar. Taddart-iw tecbeḥ, tezyen, teǧǧuǧug am yitri. S arraw-is i tt-iḥerzen, i s-yerran udem lɛali. Taddart-iw tecbeḥ, tezyen, tettfeǧǧiǧ am lefnar. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. Taddart-iw tecbeḥ, tezyen, teǧǧuǧug am yitri. S arraw-is i tt-iḥerzen, i s-yerran udem lɛali. Taddart-iw tecbeḥ, tezyen, tettfeǧǧiǧ am lefnar. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. Tanemmirt, tanemmirt i la chorale-agi-nneɣ, tlawin mazal.